Адӕмты хӕлардзинады хӕдзары байгом ӕрвылазон равдыст. Мадзал сбастой Холокосты амӕттӕгты мысӕн ӕппӕтдунеон бонимӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы студентты. Дзуттӕгты ӕхсӕнад Шалом-ы сӕрдар Анатолий Харин сын радзырдта уыцы ӕбуалгъ цауты тыххӕй. Базонгӕ сӕ кодта мемориалон музейы архайдимӕ, стӕй уӕззау цауты рӕстӕг йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уыдоны нӕмттимӕ. Мадзалы фӕлгӕтты ма ӕвдыст ӕрцыд документалон киноныв дӕр. Равдыст фенӕн уыдзӕн дыууын ӕвдӕм январы онг. Равдысты Холокосты рӕстӕджы цы уыди, мӕнӕн нӕ хӕстӕртӕн дзурынц, цы уый ӕвзӕр у, цы фыдбылызтӕ уыдысты йеуӕд, уый нын дзурынц, ӕвзӕр у. Мӕнӕ хӕстӕртӕ уый зонынц, ӕмбарынц йӕ. Мало информации у молодежи об этом страшном событии. Это связано с тем, что большинство людей, которые пострадали, ушли уже из жизни. Поэтому нам надо вот именно таким способом давать возможность молодым людям узнавать об этих событиях, для того, чтобы укреплять отношения дружбы между народами.